Bueno. Guernica guarani, no? Ñanemomaitei ko árape. Kosteía ñañepyrũta al revés la ñane, ma'erã, ñañepyrũta ñemañaha reheve primero. Ñane conferencia og̃uahẽ mbotaite, pero ofaltáiti chupe. La viaje a veces que imombyry ijetu'utõ voi. Así que ñañepyrũ hag̃ua hekoitépe, japurahéita pe cántico número 31, hérava Jehová ykére epyta. Ha péva omopyenda hína, a ver, Miqueas 6:8. Ñahendu pe música ha japurahéi hatã porã. Ore Ru guasu reiméva yvágape, roime agradecido Jehová ko árape ndéngo orepytyvõ siempre. Eipytyvõmína ore hermanokuérape oñeha'ãva hína ou reunionhápe tog̃uahẽ porãite hikuái. Ha eipytyvõmi avei enterove ore hermano-pe oñerreuníva péicha ohendu hag̃ua umi téma porãite. Ko este día jahesa'ỹijóta heta mba'e iporãitereíva ndehegui mba'éichapa ko'ág̃a ikatu romombareteve rojerovia. Ha ág̃a pe conferenciante avei pe conferencia oipurúta hína heta información og̃uahẽtava katuete ore py'apýpe ha nde ore eipytyvõta chupe osẽ porã hag̃ua chupe. Roikuaa porã upéva. Gracias Jehová, ndéngo siempre orerendu ha orerayhu. Romog̃uahẽ ko ñembo'e ha agradecimiento nde Ra'y Jesucristo reraitépe ha heraitére ro'e ndéve. Taupéicha. Bueno, ko árape ñañepyrũ ñañepyrũta jahesa'ỹijo ñemañaha primerorã. Eh, jahecháta mba'érepa iñimportantete jaservi Jehovápe ñande py'aite guive ha mba'éichapa upéva katuete nembovy'áta. Pe artículo 13 ojestudiátava ko este día he'i péicha, Reservíramo Jehovápe nde py'aite guive katuete revy'áta. Péva hína omopyenda Apocalipsis capítulo 4 versículo 11. He'i upépe, Ñandejára Jehová, nde remerese enterove nemomba'e ha nembotuicha, remerese avei rerresivi pe podér. Mba'égui upéicha he'ise mba'éipa ñañe'ẽta? Mba'éichapa Jehová ha'e rupi ñande Creador, ha'e omerese ojeadora chupe? Pe'ã algunas de las cosas jahechátava ko este día. Ha'e oacepta pe adoración ñame'ẽva chupe ñande ñaneñe'ẽrendúramo ha jaikóramo ha'e oipotaháicha. Ha algunas cosas más. Pe'ã mba'ére jahechátava. Ñaime enterove invitado ñakomentávo ha eh, de forma virtual katu jahupi ñane mano virtual. Upéicha che pohecháta. Ha bueno, ha ñañepyrũ hag̃ua hekoitépe jajeruréta ñane hermano Javier-pe olee hag̃ua ñandéve pe párrafo 1 ha 2. Mba'épa nde repensa rehendúvo pe palávra adorasión? Oúpa ne akãme peteĩ ermáno oñesũva hína hypa ykére ha oñembo'e oke mboyve? Térãpa repensa peteĩ família vy'ápe ostudiávare hína oñondivepa? Ko'ã mokõive kásope ja'ekuaa oadoraha hína hikuái Jehovápe. Serápa Jehová oaseptáta pe adorasión ome'ẽva chupe hikuái? Si, oaseptáta ojapóramo hikuái upéva ohayhu ha orrespetágui chupe. Ñande ningo jahayhueterei Jehovápe ha jaikuaa ha'e omereseha jaadora chupe. Ha jajapose upéva ñande py'aite guive ñame'ẽségui chupe la iporãvéva. Aguyje, pe porandu he'i péicha, Mba'épa jajapo va'erã Jehová oasepta hag̃ua ñane adorasión? Hermana Cristina. Oaseptáta ñane adorasión jajapóramo upéva ohayhu ha orrespeta chugui. Aguyje. Hermana Juana. Ñapensávo pe palabra adoración, no? He'i ko'ápe oúpa ñande ñane akãme peteĩ hermano oñesũva hína Tupã ykére ha oñembo'e. O sea katu he'i que peteĩ familia vy'ápe oestudiávare hína oñondivepa. Ikatu ajépa ñapensa que péaha he'ise pe adoración. Ha oacepta mante ángo Jehová porque ha'éngo oipota jaadora chupe péicha, así que iñimportanteterei. Aguyje. Hermana Jerónima. Jaikuaáke Jehová ohecha ñande káda persóna py'apy ha ajépa. Ñande nahániri, péro ha'e he'i la posisión oñemoĩva pe persóna oadora hag̃ua chupe, oĩ okonfórme ha'e ohechaháicha oaseptáta katuete. Aguyje. Iporã pene komentariokuéra. Jaseguimína párrafo 3. Ko artíkulope jahecháta mba'eichagua adorasiónpa Jehová oasepta va'ekue yma. Avei ocho kósa jajapóva jaadora hag̃ua Jehovápe ha'e oipotahaichaite ko'ág̃a rupi. Ha jahecha aja ko'ã mba'e, ñapensa mba'éichapa ikatu jajapo porãve káda uno ko'ã mba'e. Jahecháta avei mba'érepa javy'avéta jaadoráramo Jehovápe ha'e oipotahaichaite. Aguyje. Mba'épa jahecháta ko artíkulope? Hermana Magdalena. Y por ejemplo, jahecháta no eh, mba'eichagua adoración-pa Jehová oacepta ha avei ocho kósa jajapo va'erã jaadora, jaadora hag̃ua Jehovápe, ha'e oipotahachaite ko'ág̃a. Aguyje. Iporã ne comentario avei. Así que ñañepyrũ upéicha jahecha mba'épa ha'e umi ocho kósa ñanepytyvõtava ñamombareteve hag̃ua ñande jerovia. Jahamína pe primero. Mba'eichagua adorasiónpa Jehová oasepta va'ekue yma? Ñahesa'ỹijomína yma guare. Párrafo 4, por favor. Yma ningo oĩ va'ekue umi Jehová siérvo ojerovia va'ekue hese, por ehémplo, Abel, Noé, Abrahán ha Job. Mba'éichapa ha'ekuéra ohechauka va'ekue ohayhu ha orrespetaha Jehovápe? Ha'ekuéra ningo iñe'ẽrendu, ojerovia ha ojapo chupe sakrifísio. La Biblia nde'íri ñandéve entéro mba'e ha'ekuéra ojapo va'ekue oadora hag̃ua Jehovápe. Péro si ja'ekuaa ha'ekuéra ojapo hague pe iporãvéva omomba'eguasu hag̃ua chupe. Tiémpo rire, Moisés rupive Jehová ome'ẽ va'ekue umi léi Abrahán familiarépe. Umívape Jehová he'i va'ekue espesífikamente mba'éichapa ha'e oipota ojeadora chupe ikatu hag̃uáicha oasepta upéva. Aguyje. Mba'éichapa Jehová siervokuéra ymaguare ohechauka va'ekue orrespeta ha ohayhuha Jehovápe? Hermano Miguel. Primeramente, este, Abraham ohechauka va'ekue ajépa mba'éichapa ohayhu ha orrespeta va'ekue Jehovápe, he'i guare oheja hag̃ua pe hetã ha oho hag̃ua oiko pe desiértope ajépa. Upépe ha'e ohechauka ajépa ke orrespetaha Jehovápe. Aguyje. Hermana Luisa. Bueno, ha'ekuéra iñe'ẽrendu va'ekue Jehovápe ha ojerovia ha ojapo chupe umi sakrifísio. Avei ndaipórirõ jepe pe léi mba'éichapa ojeadorárã kuri Jehovápe los primeros tiempos, péro después Jehová Moisés rupive ome'ẽ va'ekue umi léi Abrahán familiarépe ha umívape Jehová he'i va'ekue espesífikamente mba'éichapa ha'e oipota ojeadora chupe ikatu hag̃uáicha oasepta pe iñadorasionkuéra. Aguyje, iporã ne comentario. Ko'ág̃a jahecháma ke yma Abrahán, Abel ha ymaguare, antes de Moisés, ha'ekuéra oadora Jehovápe, péro ndorekói peteĩ léi. Ha upéi Moisés rie raẽ oguereko la léi hikuái, péro lomímonte oĩ heta yma guare umi iñe'ẽrendúva, umi Jehová siervokuéra iñe'ẽrendu va'ekue Jehovápe. Ko'ág̃a, mba'éichapa upéva osegi ra'e amo gotyove? Jahamína párrafo, siguiente párrafo. Jesús omano rire, Jehová noha'arõvéima ñakumpli pe léi ome'ẽ va'ekue Moisés rupive, síno ome'ẽ va'ekue peteĩ léi pyahu. Upévare ñande jasegi va'erã pe Cristo léi. Kóva ko léi ndorekói peteĩ lísta tekotevẽva jaikuaa de memória ha he'íva ñandéve mba'épa jajapo ha ndajejapói va'erã. Upéva rangue, ñande jasegínte va'erã Jesús ehémplo ha ñakumpli umi mba'e ha'e ombo'e va'ekue. Upévare enterovéva ñañeha'ãmbaite hína jasegi porã hag̃ua Jesús ehémplo, ha upéva ningo katuete ñanembopiro'ýta. Iporãite. Mba'éichapa Jehová oipota Jesús segidorkuéra oadora chupe? Eh, hermana Mimi. Jahecha ke Jesús omano rire Jehová noha'arõvéima oñekumpli pe léi ome'ẽ va'ekue Moiséspe. Ha Jesús ome'ẽ va'ekue pe léi pyahu si, pórke jasegi va'erã pe Cristo léi he'i, no? Ha ko léi ndorekói peteĩ lísta tekotevẽva jaikuaa de memória he'íva ñandéve mba'épa jajapo ha ndajajapói va'erã. Aguyje. Hermano Sergio. Y justamente péva la Jehová oha'arõva ñandehegui, no? Ndaha'éi jasegi pe léi, no? Pasada, sino que jasegi Jesús ejemplo, no? Ha he'ihesápe, no? Ñakumpli umi mba'e ha'e ombo'e va'ekue. Upeichaite. Hermana Cristina. Porque pe léi Jehová ome'ẽ Moiséspe eh, era para eh, ipueblo, ¿no? Pero pe léi Cristo eh, es para toda la, la humanidad. Upeichaite. Ñanemandu'ápa mba'épa ñanembo'e Gálatas 6, 6, 2, capítulo 6, versículo 2. Mba'épa ohechauka ñandéve? Hermana Débora. Peteĩ mba'e iñimportantevéva jajapova'erã ñakumpli hag̃ua pe Cristo léi, no? Upépe he'i ke jaguerahava'erã umi kárga ñañopytyvõ hag̃ua, ñañopytyvõva'erã jagueraha umi kárga jaguerekóva, no? Así que ha'e ombo'e upéva, siempre jahechauka mborayhu jatrata enterovéva. Upeichaite. Ha ajépa tuicha la diferencia ko'ág̃a. Mba'éichapa Jehová, Jehová ñanepytyvõ, no? Ñantende porã hag̃ua pe Cristo léi. Péro jasegimína, jahamína párrafo 6-pe. Jahechávo umi mba'e jajapóva jaadora hag̃ua Jehovápe, ñañeporandumi, Mba'etekópa che aha hína hese kóvape? Ha mba'épa ikatu ajapo amehorave hag̃ua? Ikatu oime ñapensa omacha porãmaha la ñande progréso, péro iporãta avei ñañembo'e ha ñapensa mba'épepa ikatu ñamehorave ikatu hag̃uáicha jaadora porãve Jehovápe. Aguyje. Mba'e mba'épa ikatu jajapo ñanepytyvõ porãve hag̃ua ko artículo? Mba'épa ikatu jajapo? Hermana Micaela. Jajapo peteĩ porandu, no? Por ejemplo, mba'etekópa che aha hína hese kóvape, no? Ha mba'épa ikatu ajapo amehorave hag̃ua. Así que ikatu ñapensa omacha porãmaha la ñande progreso, pero iporãta avei ñañembo'e ha ñapensa mba'épepa ikatu ñamehorave, ¿no? Porque sea lo que sea el tiempo que estemos en la verdad, todos debemos progresar. Upeichaite. Ndaha'éi hína péichante. Upévare he'i, ñapensa, aníkena ñapensa omacháma la aĩ porã hína che, ah, no, che ja ápevente. No, ndaha'eiete péicha che hermano. Upévare he'i, ñañembo'e ha ñapensa mba'épepa ikatu ñamehorave. Péva la ñanepytyvõtava hína. Jasegivemína jahechami pe segundo mba'e. He'i, mba'e mba'épa jajapo jaadora hag̃ua Jehovápe upéicharamo. Jahekamína la respuesta. Jahamína párrafo 7-pe. Ñande jaadora Jehovápe ñañembo'e jave chupe. La Biblia ningo okompara pe insiénso rehe umi ñembo'e ñande jajapóva Jehovápe. He'i avei pe insiénso hyakuã asy ha ogustaiterei hague chupe. Upéicha avei, Jehovápe ogustaiterei ñañembo'e jave chupe ñande py'aite guive, taisensíllo jepe ra'e umi mba'e ja'éva chupe. Eñeimahinamíntena mba'eichaitépa opoko Jehováre ñañembo'e jave chupe ja'e hag̃ua jahayhuetereiha ha jaagradesetereiha chupe opa mba'ére. Ha'e ohenduseterei voi ñamombe'u jave chupe umi mba'e ñandepy'apýva ha mba'e esperánsa ha deséopa jaguereko. Upévare iporãta ñañembo'e mboyve ñañepy'amongetárõ ramo umi mba'e ja'étavare chupe. Péicha jajapóramo jaofreséta hína ñande Ru yvagapeguápe pe insiénso iporãvéva. Iporãite. Pe porandu he'i, Mba'épa Jehová opensa umi ñane ñembo'ére? Mba'épa opensa Jehová ne ñembo'ére, che hermano? Hermana Sabrina. Sí, la Biblia ombojoja pe inciénsore pe hi'akua, perdón, la oración, ¿no? Pe ñembo'e pe inciénsore, ¿no? Hi'akua asýva ha ko mba'e ogustaiterei Jehovápe, ¿no? Ha hi'arive ogusta chupe ñañembo'évo ñande py'aite guive ha ja'évo chupe mba'éicha jahayhu chupe, mba'éicha jaagradese opa mba'e ojapóva ñande rehehápe. Así que ko mba'e he'iháicha ko'ápe opoko Jehová korasõre. Upeichaite. Ha mba'eichaguápa peñembo'e? Hermana Luisa. Isencillomi jepe ra'e, péro osẽarã ñane korasõitégui, upeichagua la Jehová oguerohorýva. Oye. Eh, hermana Magdalena. Avei ñaneakonseha porque ñañembo'e mboyve jajepy'amongetava'erã umi mba'e ja'étavare. Upéicha osẽta ñane korasõ mbytetégui umi mba'e ja'eséva ha Jehovápe he'íke ogustaiterei. Upeichaite. Upeichaite. Hermana Juana. Así que he'iháicha Proverbio 15:8 pe no que Jehová ohayhueterei umi injusto ñembo'épe, así que avei he'i que ohayhueterei ñamombe'u jave chupe umi mba'e ñandepy'apýva ha'e jajeruve jave chupe pe ñanepytyvõ hag̃ua, no? Jajapo hag̃ua pe ogustáva chupe, así que ñañepy'amongetáramo mba'épa ani ku ñañemoĩ ñañembo'e ha ni ñapensa otro lado, no? Ni naisentido la ja'éva chupe, umícha ndorekói valor pe ñane ñembo'e. Así que iñimportante pe ñande py'a mbytetégui osẽ. Aguyje, iporã ne comentario avei. Jahechakuaa mba'épa ha'e peteĩ parte de la adoración hína péva. Pe ñembo'e, pe ñembo, ñañembo'éramo ñande py'aite guive ha ñaime porãramo Jehová renondépe katuete oguerohoryetereíta. Péro ndaha'éi upévante. Jaseguiamína párrafo 8 ha jahechami mba'épa ohechaukave. Ñande jaadora Jehovápe japredika jave. Ñande ningo ñamomba'eguasu Jehovápe ja'évo ñande rapichakuérape mba'eichaitépa ñande jahayhu ha jaguerohory umi mba'e Jehová ojapo va'ekue ha umi kualida porãite ha'e orekóva. Ñañemotiémporamo ñajepy'amongeta hag̃ua umi mba'e Jehová ojapóma va'ekuére ñanderehehápe, siémpre jarekóta álgo iporãva ja'e hag̃ua hese ótrope. Pe predikasión rupive ningo jareko peteĩ oportunida iporãitereíva ñame'ẽ hag̃ua Jehovápe peteĩ sakrifísio, jaipurúvo ñande juru jaikuaauka hag̃ua héra enterove renondépe. Ha ñañemotiempoháicha ñapensa porã hag̃ua umi mba'e ja'étavare ñañembo'e jave Jehovápe, upéicha avei ñapensa porã va'erã umi mba'e ja'étavare umi héntepe japredikátavape. Ñande ningo ñame'ẽ jave ñande sakrifísio Jehovápe ñame'ẽse hína pe iporãvéva. Upévare ñande ñanekyre'ỹeterei voi predikasiónpe. Aguyje. Pe porandu pe párrafope g̃uarã he'i, Mba'e oportunidápa iporãitereíva jareko ñamomba'eguasu hag̃ua Ñandejárape? Hermano Miguel. Ñande pe predikasión jave ajéva, jaha umi hénte ñañemongeta. Jaha ñañemongeta hína ha'ekuéra mba'épa opensa hína ajéva. Sino ñande jaha chupe hína upépe pe Jehová pensamiento. Entonces ñañe'ẽvo upévare ñañe'ẽ hína chupe Jehováre. Mba'e kualidápa ha'e oguereko, mba'éichapa ha'e ñanderayhu, ajépa. Entonces umía Jehová oguerohory porque ñande ñañe'ẽ porã hese hína. Aguyje. Mba'e mápa jahecha? Hermana Débora. Así que peteĩ oportunidad iporãitereíva, no? Ñame'ẽ pe sacrificio térã peteĩ regalo Jehovápe. Ha upéi he'i ipahápe ko párrafo que ñande ñame'ẽse la iporãvéva, no? Ha upearã iñimportante ñapensa porã mba'épa ja'étavare a la gente. Upéicha ikatu inclusive ñañe'ẽ kyre'ỹ ha javy'ave jajapóramo upéicha. Aguyje. Ko'ág̃a ñapensami, ñande jaháta japredika, péro ñañembo'éta jave, ñañembo'éta jave ñapensa porã mba'épa ja'éta. Pe predikasión, ha'épa lo mísmo? Mba'e, mba'éichapa ajeprepara va'erã? Hermana Jerónima. Ha upéva jajapova'erã ñande rógape mismo antes que ñasẽ ha jepe ñañembo'e Jehovápe tañandeayuda ha ñañemotiempo jahecha hag̃ua mba'érepa ikatu ñañe'ẽ umi héntepe Jehováre. Ha upéicha katuete ha'e ñanderovasáta ha jajapo porãta la ha'e oipotahaichaite. Aguyje. Hermano Javier. Sí, ha pe jaikuaa porãrõ mba'épa ja'éta, katuete umi hénte ohenduséta, no? Pórke ndaha'éi ke ñande jarekótava ñane akãmente umi mba'e ñambo'eséva chupe, sino ke ikatu ñañe'ẽ chupe ñane korasõite guive. Entonces upépe la hénte ikatu oasepta porãve pe predikasión. Upeichaite. Pocas palabras, he'ise. Mba'épa che hermana, hermana Cristina? Upearã ikatu ñanemotiémporamo ñambopy'amongeta hag̃ua umi mba'e ojapóma va'ekue ñanderehehápe. Siempre jarekóta algo iporãva ja'e hag̃ua hese ótrope. Y vaya si tenemos cosas para hablar con las personas de lo que Jehová hace por nosotros, ¿no? Upeichaite. Así que hay que dedicar tiempo a eso. Upeichaite. Así que, en pocas palabras, ñande ñañepy'amongeta ñañembo'éta jave Jehovápe, péro avei ñañepy'amongeta japredikáta jave. Mokõivéva ha'e peteĩ parte de la adoración a Jehová. Así que, si bien ndaha'éi lo mismo, pero la misma cosa jajapo va'erã. Ñañepy'amongeta mante va'erã. Jaseguimína, jahamína párrafo 9. Ñande jaadora Jehovápe ñaime jave rreunionhápe. Yma ningo umi israelítape oje'e va'ekue, Tres vése káda áño enterove kuimba'e oho va'erã Jehová pende Jára renondépe, pe lugár Jehová oiporavohápe. Umi israelita ningo oheja va'erã kuri hóga ha ikokue, ha avave ndopytamo'ãi kuri oñangareko hese. Péro Jehová opromete va'ekue chupekuéra, Peẽ peho aja peñepresenta Jehová renondépe tres vése káda áño, avave ndojagarramo'ãi pendehegui pende yvy. Umi israelita ningo ojerovia va'ekue Jehováre ipy'aite guive, ha upéicha rupi osẽ oho hikuái umi fiéstape ojejapóvape káda áño. Ha mba'épa la ohupytýva hikuái ojapo haguére upéicha? Tuicha oñevendesi chupekuéra ontende porãve Ñandejára léi. Oñepy'amongeta hikuái umi mba'e porã Jehová ojapo va'ekuére hesehapekuéra, ha avei ovy'a hikuái umi ótro hapicha oadorávandi Jehovápe. Ñande avei ñañevenefisia umi israelítaicha jajesakrifika jave ñaime hag̃ua rreunionhápe. Ha ñapensamíntena mba'eichaitépa oiméne Jehová oguerohory ohecha jave jajepreparaha rreuniorã ha ñame'ẽha umi komentário mbyky ha ideprovechoitereíva. Aguyje. Mba'éichapa ñan, mba'éichapa ñandéve ñanevenefisia umi rreunión? Yma ovenefisia haguéicha umi israelítape. Mba'éichapa ñanevenefisia umi rreunión? Ikatu ja'e hese. Hermana Jerónima. Ha oho rupi ha'ekuéra ha jepa beneficio tuicha onohẽ hikuái, porque ontende porãve pe Ñandejára léi. Aguyje, upeichaite. Hermana Juana. Avei tuicha beneficio ñandéve porque jaha ha'e javy'a ñane hermanokuérandi, no? Porque jahecha ha'ekuéra avei oadora ñande jaadora Ñandejárape el mismo. Aparte igustoiterei jaháramo ñame'ẽ pe ñane comentario pe reunionhápe, upéva pe beneficio gracias que jajapo pe un poco de sacrificio, no? Jajapo pe tiempo jajeprepara ikatu hag̃uáicha jaju jadisfruta la reunionhápe, no? Upeichaite. Ha jahechami, hermana Mimi. Jahecha que ha'ekuéra oheja va'ekue hóga, hekokue, ha ndopytái avave oñangareko hese, no? Pero Jehová opromete chupekuéra que ha'e oñangarekotaha ha avave ndo ndojagarramo'ãi ijyvykuéra, o sea que ha'ekuéra oho tranquilo. Ha ñande avei, heta veces jaheja ñande róga ha jaha tranquilo, porque avave ndo noñe no no noĩri ñande rógape, no no ndopokói. Upeichaite. Péro ñapensamína ko'ág̃a, Mba'éichapa ohecha Jehová upe sakrifísio ñande jajapóva jahávo rreunionhápe, hógape? Mba'éichapa ohecha Jehová upéva? Hermana Débora. Jehová oguerohory, no? Omomba'e oikuaa porãma mba'épa ojapo káda uno ikatu haguáicha ohendu térã oĩ ko'ápe. Ha upévare ha'e péicha rupive ha'e ñanemombarete ha ñanepytyvõ, no? Upeichaite. Ha ajépa tuicha mba'e péva. Jahamína párrafo diez-pe. Ñande jaadora Jehovápe japurahéi jave oñondivepa. Umi israelítape g̃uarã ningo iñimportánte va'ekue opurahéi oadora hag̃ua Jehovápe. Rréi David oiporavo va'ekue voi 288 levítape opurahéi hag̃ua pe témplope. Ko'ág̃a rupi avei ñande japurahéi Jehovápe jahechauka hag̃ua jahayhu ha ñamomba'eguasuha chupe. Ha naiñimportanteguasúi hína ñandépa japurahéi porã térã nahániri. Jahechamína peteĩ ehémplo. Ñande ñañe'ẽ jave ningo heta vése ikatu jajavy, péro ndaha'éi upe haguérente ñande nañañe'ẽvéimava rreunionhápe ni predikasiónpe. Upéicha avei, oimérõ ñande vos ndaha'éi hína la iporãmbáva, upéva nañandejokomo'ãi ni nañandepy'apymo'ãi ñamomba'eguasu hag̃ua Jehovápe. Aguyje. Mba'érepa iñimportantete japurahéi Jehovápe jaadora hag̃ua chupe? Hermana Sabrina. Porque siempre Jehová siervokuéra opurahéi va'ekue Jehovápe, no? Opa épokape, por ejemplo, umi israelita, rey David avei. De hecho, pe rey David oiporavo va'ekue 228 levita opurahéi hag̃ua. Así que ha'e peteĩ privilegio, no? Ñande g̃uarã japurahéi Jehovápe ha ogusta chupe ohendúvo mba'éicha japurahéi. Ha no importái si che apurahéi porã térã nahániri, no, naiñimportanteguasúi upéva, sino la iñimportante es ñamomba'eguasu Jehovápe ñande py'aite guive. Upeichaite. Eh, hermana Luisa. Ha Jehovápe ogustaiterei la ñande japurahéi chupe pórke jahechauka chupe jahayhuha ha ñamomba'eguasuha chupe. No importa japurahéi porã o japurahéi vai, péro jajapo ñande py'aite guive ha upéva ha'e ohendu. Aguyje. Ahecha un hermanito virtual, ¿puede ser? ¿O ya se fueron? Ahora sí. Familia, familia Portillo. Hey, hey, ya estamos 28-7 que pe purahéi rupive ñamomba'eguasu hag̃ua Jehovápe, no? Upéicha pe japurahéiramo chupe jahechauka que jahayhu ha jarrespeta chupe avei. Upeichaite. Iporã ne comentario avei che hermano. Jahamína párrafo 11. Ñande jaadora Jehovápe jastudia jave la Biblia ñane familiakuérandi. Yma ningo umi israelita oaporta va'ekue pe día sábado oñekonsentra hag̃ua pe amistad orekóvare Jehovándi. Umi israelita ifiélva ombo'e va'ekue ifamiliakuérape mba'eichaitépa Jehová imba'eporã hendivikuéra. Ñande avei jareko la ovligasión ñañemotiémpo jalee ha jaestudia hag̃ua la Biblia, pórke péicha jajapóramo jaadora hína Jehovápe, ha péva ñanepytyvõta avei ñañemoag̃uive hag̃ua hese. Ha jaestudia jave la Biblia ñane famíliandi ñambo'e hína chupekuéra oreko hag̃ua peteĩ amistad imbaretéva Jehovándi. Jale, jaleemína ko'ág̃a Salmos 48, 13. Mávapa oleese ñandéve pe Salmos? Eh, hermana Fidelina. Pejesareko umi irrámpare ha pehecha mba'eichaitépa imbarete, ikatu haguáicha pemombe'u umi generación oútava oútavape. Aguyje. Porandu he'i, he'iháicha Salmos 48, 13-pe, Mba'e Mba'érepa ñañemotiémpo va'erã jastudia hag̃ua la Biblia ñane familiakuérandi? Ermána Nancy. Ha jastudia jave la Biblia ñane família ndive, iñambo'e hína chupekuéra oreko hag̃ua peteĩ amistad iporãva Jehová ndive. Aguyje, upeichaite. Hermano Elías. Sí, avei okomentaháicha pe hermana, yma avei umi israelita omboyke itiémpo pe sábado oheja oadora hag̃ua Jehovándi ifamília. Péicha avei ojapóvo omombarete ijerovia ha oñemoag̃ui avei hese Ikreadór. Upeichaite. Ha ajépa ha'e peteĩ priviléhio porãite, no? Ñañemoag̃uive Jehováre. Hermano Ramón. Sí, ha pe sabático umi israelítape g̃uarã ha'e peteĩ obligación. Ha upéicha avei ko ñane tiémpope, ñande jareko pe obligación ñañemotiémporamo jalee ha jastudia hag̃ua la Biblia. Péicha ikatu péicha jajapóramo, jaadora hína Jehovápe ha péva ñanepytyvõta avei ñañemoag̃uive hag̃ua hese. Ha he'iháicha Salmo 73, el versículo 28, ñande ñañebeneficia ha ñandeprotehe hína Jehová jajapo jave péicha. Upeichaite. O sea, ndaha'éi hína astudiáguinte, sino que chéve chebeneficia astudiávo che familia-ndi. Ha añemoag̃uive Jehováre. Así que iñimportante ko parte che hermano. Jahamína párrafo 12-pe. Ñande jaadora Jehovápe jaapojávo umi proyecto de construcción orekóva iñorganisasión. La Biblia ningo he'i pe traváho ojejapo va'ekue pe tabernáculope ha umi muévle oĩ va'ekue upépe sagrádo hague. Ko'ág̃a rupi avei Jehovápe g̃uarã sagrádo hína umi traváho ojejapóva oñemopu'ã hag̃ua pe Salón del Reino ha umi ótro lugár ojepurúva ojeadora hag̃ua chupe. Oĩ ningo umi ermáno ha ermanakuéra oipurúva heta tiémpo ojapo hag̃ua ko'ã mba'e. Ajépa ñamomba'ete la ojapóva hikuái Ñandejára Rréino rehehápe? Jaikuaaháicha, ha'ekuéra opredika avei ha oĩ voi ijapytepekuéra ojaposéva iprekursorádo. Mba'éichapa umi ansiáno ikatu oapoja umi konstruksión ha avei umi ermáno omba'apóva umívape? Por ehémplo, peteĩva ojeruréramo iprekursorádo rregulár ha okalifika upearã, ndaipóri provléma oñenombra hag̃ua chupe. Ha ñande ndaha'éiramo jepe profesionál la konstruksiónpe, lomímonte enterove ikatu ñaipytyvõ ñamopotĩ ha ñamantene hag̃ua ñane Salón. Aguyje. Pe porandu he'i, Mba'épa Jehová opensa va'ekue pe traváho ojejapo va'ekuére pe tavernákulope, ha mba'épa ñanembo'e upéva che ermáno? Mba'épa oñepensa va'ekue yma? Ermána Cristina. Jehová opensa va'ekue ko traváho ha'e servicio sagrado, no? Upeichaite. Péva ha'e peteĩ servicio sagrado. Yma opensa va'ekue péicha. Ha mba'épa ñanembo'e péva? Hermana Jerónima. Ha avei ko ñane tiémpope la misma cosa, ha'e nopensái otra forma, sino ojejapo jave he'i pe un salón ha ojeipuru hag̃ua, para él es sagrado, así que jarrespetava'erã pe ha'e he'ihaichaite, ya muchas veces ñamopotĩrõ jepe ko hóga ha'e ja sagrado chupe hína umi jajapóva. Aguyje iporã ne comentario, che hermana. Eh, hermano Javier. Claro, ha ko'ã hermano ha hermana-kuéra eh, oipuru heta tiempo ojapo hag̃ua ko'ã mba'e. Entonces, ko'ápe he'i ñamomba'etéva'erã la ojapóva hikuái Ñandejára Reino rehehápe. Ha inclusive he'i que ko'ãichagua hermano, eh, umi anciano, por ejemplo, he'i peteĩ ojeruréramo iprecursorado regular ha ocalifica upearã, eh, onombrava'erã chupe, no? Ha inclusive eh, ñande avei que nikatúiva jajapo eh, upe tembiapo upe asignación, ñande a nivel local avei katu ñaipytyvõ ha ñamantene ñane salud. Upeichaite. Oĩ heta jaguereko diferente circunstancia. Ko'ág̃a che ikatu amopu'ã tĩpare, péro nde oĩ ndekatúiva. Ha oĩ ndekatúiva oho omba'apo, por ejemplo, Ezeiza-pe hína oñekotevẽva. Péro mba'épa ikatu jajapo avei? Jahechamína pe siguiente párrafo. Upépe ja ikatu avei jahecha peteĩ clave. Ñande jaadora Jehovápe ñame'ẽvo ñane kontrivusión. Umi israelita ningo yma noñesorprendéi va'erã kuri Jehová renondépe, noñepresentái va'erã kuri Jehová renondépe po nandi. Umi mba'e ha'ekuéra ogueraháva Jehovápe ogueraha va'erã avei hikuái pe iposivilida ome'ẽmiháicha. Péicha ha'ekuéra ohechauka va'ekue oagradeseha entéro mba'e Jehová ojapo va'ekue hesehapekuéra. Ha mba'éichapa ñande ikatu jaagradese avei Jehovápe entéro mba'e ojapo va'ekuére ñanderehehápe? Upearã ñande ikatu ñakontrivui ñane posivilida ome'ẽmiháicha. Ha ikatu ñame'ẽ upéva ñane kongregasiónpe voi ha avei pe óvra mundiálpe g̃uarã. Apóstol Pablo ningo he'i va'ekue voi, Ñandejára oguerohoryeterei umi hénte ome'ẽramo umi rregálo ipy'aite guive, pórke ha'e oha'arõ peteĩ persóna ome'ẽ pe ikatúva, ndaha'éi pe ikatu'ỹva. Jehová ningo ovaloraiterei umi kontrivusión ñame'ẽva ñande py'aite guive, tamichĩ jepe ra'e upéva. Aguyje. Mba'épa jajapo hína ñame'ẽ jave ñane kontrivusión Jehovápe g̃uarã? Mba'épa jajapo hína? Mba'épa ika... Hermana, hermana Magdalena. Una de las cosas que ikatu jajapo es que ñande jahechauka que jaagradeceha entéro mba'e Jehová ome'ẽ va'ekue ñanderehehápe, no? Ha upéicha jahechauka que jaagradece avei Jehovápe entéro mba'e ojapo va'ekue ñanderehe. Avei he'i que ñane contribución ha'e peteĩ posibilidad ome'ẽháicha ha ñame'ẽ ñande posible ikatuháicha, ikatu ñame'ẽ upéva ñane contribución ha avei umi obra mundial-pe g̃uarã. Así que de alguna forma u de otra ñande ñaipytyvõ. Upeichaite. Hermana Fidelina. Apóstol Pablo ningo he'i va'ekue voi, Ñandejára oguerohoryeterei umi hénte ome'ẽramo umi rregálo ipy'aite guive, pórke ha'e oha'arõ oha'arõ peteĩ persóna ome'ẽ pe ikatúva, ndaha'éi pe ikatu ikatu'ỹva. Entonces vemos que Jehová ovaloraiterei umi contribución ñame'ẽva ñande py'aite guive, aunque sea chico. Ish, upeichaite. Ndaikatúi aha mba'apo salónpe, ndaikatúi amopu'ã peteĩ ladrillo. Péro che contribución michĩramo jepe ikatu Jehovápe g̃uarã ovaleterei he'i. Así que ha'e oguerohoryeterei upe sacrificio rejapóva che hermano ha che hermana-kuéra. Jahamína siguiente párrafo. Ñande jaadora Jehovápe ñaipytyvõ jave ñane ermanokuéra oikotevẽvape. Jehová opromete va'ekue umi israelítape ovendesitaha chupekuéra oipytyvõramo umi imboriahúvape. Ha ñande kásope katu káda ves ke ñaipytyvõ ñane ermanokuéra oikotevẽvape, Jehová voi la Jehová he'i voi la jajapóva ha'eha peteĩ rregálo chupe g̃uarã. Mba'érepa ja'ekuaa upeichaha? Buéno, umi kristiáno oikóva Filípope oipytyvõ oipytyvõrõ guare apóstol Páblope oĩ aja préso, ha'e he'i voi la ojapóva hikuái ojoguaha peteĩ sakrifísio iporã ha hyakuã asýva pe Ñandejárape g̃uarã. Upévare, iporãta ñapensáramo umi ermáno ha ermanakuéra oĩvare ñane kongregasiónpe ha ñañeporandu, Mávapepa ikatu che aipytyvõ? Jehová ningo ovy'aiterei ohecha jave jaipuruha ñane tiémpo, ñane fuérsa, ñande avilida térã umi mba'e jarekóva ikatu hag̃uáicha ñaipytyvõ ñane ermanokuéra oikotevẽvape. Ha jajapo jave ko'ã mba'e, Jehová he'i voi jaadoraha hína chupe. Aguyje. Jahekamína primerorã Proverbios capítulo 19, versículo 17. Ha jahechami alguno oleeséva ñandéve. Virtual oĩ ohupíva. Familia Portillo. Pe imba'e porãva imboriahúvandi Jehovápe voi oipuruka hína, ha ha'e katuete opagáta chupe. Aguyje. Pe porandu he'i péicha. Ohechaukaháicha Proverbios capítulo 19 versículo 17, Mba'épa Jehová opensa ñanderehe ñaipytyvõ jave ñane ermanokuéra oikotevẽvape? Otro de la familia Portillo. Ha ñande kásope katu, káda ves ke ñaipytyvõ ñane ermanokuéra oikotevẽvape, Jehová he'i voi la jajapóva ha'eha peteĩ rregálo chupe g̃uarã. Aguyje. Iporã ne comentario. Veamos. Hermana Cristina. Y he'iháicha Deuteronomio 15:10, ñame'ẽva'erã de buena gana, no torovapukue, tovapukúpe. Perdón. Avei nderesa'eva'erã que ñande jarekóva opa ñande jarekóva oúva Ñandejáragui, no? Upeichaite. Veamos. Hermana Luisa. Iñimportanteterei la ñane ñane japoriahureko la ñane hermanokuérape ha péa péicha jajapóne jadevolve Jehovápe pe ha'e voínte ome'ẽ ñande, así que iñimportanteterei ha umíva oguerohory Jehová. Upeichaite, oguerohoryeterei. Hermano Javier. Sí, ha javy'aiterei voi ñame'ẽvo ñane hermanokuérape oikotevẽmíva, ndajahechaiva'erã como que japerde algo, no? Ñane tiempo, ñane mbaretekue, ñane inclusive económicamente. Upévare siempre ñapensava'erã, no? Mba'épepa ikatu aipytyvõ che hermano-pe. Entonces, jajapóvo ko'ã mba'e, he'íke Jehovápe voi jaadora hína. Upeichaite. Pe texto he'i opakuetévo Jehovápe voi ha jaipuruka hína ha ha'e opakáta katuete ñandéve. Heta mba'e ñaaprende ko'ã ko'ã párrafope, péro jasegivemína jahamína pe ótro subtítulo. Javy'aiterei jaservívo jaservíramo Jehovápe. Párrafo 15. Jahecháma haguéicha, oĩ hetaiterei mba'e jajapóva jaservi hag̃ua Jehovápe. Péro ñandéve g̃uarã ko'ã mba'e ndaha'éi peteĩ kárga. Mba'érepa? Pórke ñande jahayhueterei Jehovápe. Ñamoĩmína peteĩ ehémplo ñantende hag̃ua upéva. Iñemahinamína peteĩ mitã'i ojaposeha peteĩ divúho orregala hag̃ua itúvape. Pe mitã'i hetaiterei tiémpo oiko hese. Serápa ha'e ombyasýta pe tiémpo oipuru va'ekue ojapo hag̃ua pe rregálo itúvape g̃uarã? Ni mba'evéicharõ, pórke ha'e ohayhueterei la itúvape ha ovy'aiterei ikatu haguére ome'ẽ chupe algitomi. Ñande kásope upeichaite avei, ñande jahayhueterei Jehovápe, upévare nañambyasýi pe tiémpo jaipurúva jaservi hag̃ua chupe, ha la jajapóva guive hesehápe jajapo ñande py'aite guive. Aguyje. Mba'érepa ñandéve g̃uarã ndaha'éi peteĩ kárga jaservi Jehovápe? Mba'érepa ndaha'éi ñandéve peteĩ kárga? Hermana Sabrina. La hasyetereíva ñakumpli hag̃ua, no? Ha mba'érepa? Bueno, porque jahayhu Jehovápe. Entonces, jajapo entéro mba'e con gusto, no? Por amor. Ojapoháicha peteĩ mitã, no? He'iháicha ko'ápe, no? Peteĩ mitã ojapose peteĩ dibujo itúape g̃uarã, no? Ha oñeha'ã ojapo hag̃ua upéva, no? Oinverti tiempo, no? Ha pe mitã noñearrepentíri ome'ẽ hag̃ua upéva itúape, no? Ha katuete itúa oagradese upéva. Ha péicha avei Jehová, no? Jepe la ajapóva hesekápe, hesehápe ha'e peteĩ mba'e michĩva, Jehovápe guarã iñimportanteterei ha ñande nañarrepentíri jajapo hag̃ua upéva. Upeichaite. Ajépa ha'e peteĩ regalo porãite ñame'ẽva hína Jehovápe. Hermana Micaela. Ha upévare he'iháicha ko párrafo, no? Nañambyasýi pe tiémpo jaipurúva jaservi hag̃ua chupe, ha la jajapóva guive hesehápe, no? Pórke jajapo ñande py'aite guive, así ke ndaha'éi peteĩ kárga ñandéve g̃uarã. Upeichaite. Jaseguimína pe siguiente párrafo. Umi sy ha túa ningo ohayhueterei ifamiliakuérape, ha oikuaa porã káda uno idiferenteha ojuehegui. Upéicha rupi ha'ekuéra noha'arõmo'ãi káda uno umi ifamília ome'ẽ chupekuéra el mísmo rregálo. Ha upéicha avei ñande Túa Jehová oikuaa porã káda uno ñane situasión idiferenteha ojuehegui. Upévare ikatu oime nde voi ereko la posibilida ejapo hag̃ua hetave mba'e ne hénte ha ne amigokuéragui Jehová servísiope. Térã a lo mehór ha'ekuéra ikatu ojapo hetave mba'e ndehegui. Ikatu oime ko'ág̃a nde edáma, nde rasykatu térã ereko rresponsavilida nde rogapýpe. Ha upéicha rupi nekatúi ejapo entéro mba'e ejaposéva Jehová servísiope. Oiméramo upéicha, aníkena reñedesanima. Jehová ndahesaraimo'ãi umi mba'e nde rejapo va'ekuégui. Reñeha'ãmbaitéramo ejapo hag̃ua la Jehovápe ogustáva rehayhúgui chupe, ha'e ndeguerohorýta katuete. Jehová ningo ohecha nde rejaposetereiha oimeraẽ mba'e hesehápe, ha upévante voi ja ovaletereíma chupe g̃uarã. Ha'e ningo oipota nde revy'a ha reñeñandu porã umi mba'e ikatúva rejapo eservi hag̃ua chupe. Aguyje. Jaleemína primerorã Hebreos capítulo 6 versículo 10. Jahekamína peteĩ lector. Mávapa oleese ñandéve ko'ã ko texto? Eh, hermano Gabriel. Bueno, gracias. Dice, Ñandejára ningo ihústo hína ha ndahasaraimo'ãi umi mba'e pejapo va'ekuégui ha mba'éichapa pehayhu héra. Peẽ pehechauka ko'ã mba'e pesegívo peservi umi ermánope, yma guive ko'ág̃a peve. Aguyje. Ohechaukaháicha Hebreos capítulo 6 versículo 10, mba'épa Jehová opensa ñanderehe ohecha vove ñañeha'ãmbaiteha jaservi hag̃ua chupe? Mba'épa opensa ñanderehe Jehová? Hermana Jerónima. Ha bueno, ha he'e he'iháicha hebréope ha jepa ndahesaraimo'ãi umi mba'e jajapóva, ha jeva michĩke tuicháva, ha'e siémpre oguereko en cuenta pe jajapóva. Aguyje, ha'e siémpre oguereko en cuenta opa mba'e jajapóva, ajépa. Hermana Juana. He'iháicha avei ko párrafope, ajépa jaikuaáke Jehová oikuaa pe ñande py'apy. Ha ha'e oikuaa pe jajaposeterei ha algunas veces jarekóramo pe dificultad ndaikatúi jajapo, péro ñañeha'ãmbaite, no? Ha he'i ke chupe g̃uarã upéva ja ovaletereíma voi, porque oikuaa ke nde rejaposeha nde py'aite guive chupe g̃uarã. Upeichaite. Ñanemandu'a pe ejemplo angete jahecha va'ekuére. Upépe jahechákuri mba'éichapa a veces ndaikatúi jajapo la ñande jajaposéva, la legalmente. Pero che amba'apose construcción-pe, pero ndaikatúi. Heta responsabilidad ko. Ha amba'apo voi heta ha añeha'ãramo jepe ijetu'u chéve. Pero añeha'ãmbaite ajapo pe michĩmi jepe. Jehovápe g̃uarã, Jehová oguerohoryeterei upéva. Aníkena ñañedesanima, che hermano. Jaseguimína, jahamína párrafo 17. Mba'épa ñanepytyvõta sapy'ánte ijetu'úramo ñandéve jajapo hag̃ua peteĩva umi mba'e ñaanalisa va'ekue? Por ehémplo, ijetu'úpa ndéve esẽ hag̃ua predikasiónpe térã ejapo hag̃ua nde estúdio personál? Mba'épa nepytyvõta oiméramo oiko nderehe upéva? Eñeha'ãmbaite ejapo meme umíva. En realidad, amáske jajapo ko'ã mba'e, igustovéta hína ñandéve. Ñamoĩmína peteĩ ehémplo, ñamoĩ chupe reaprendeseha rembopu peteĩ instruménto musikál. Oiméramo avésente reñakarama hese, hasyléntota nevakeáno hag̃ua ha embopukuaa hag̃ua upe instruménto. Péro oñeha'ãmbaitéramo káda día epraktika sapy'aitemi jepe, sa'i sa'ípe ni nereñandumo'ãvéima pe tiémpo ohasáva, pórke pórke osẽ porãvétama ndéve, edisfrutavéta ha eha'arõitereítama voi káda día og̃uahẽ upe moménto epraktika hag̃ua. Ha peichaiténte avei ikatu ejapo la oiméramo ijetu'u ndéve peteĩva umi mba'e ñaanalisa va'ekue. Gracias mante, hermano Javier, nde lectura. Ápe nde jaleéta. Gracias mante. Iporãiterei. Pe parte A de eporandu he'i, Mba'épa ñanepytyvõta oiméramo ijetu'u ñandéve jajapo hag̃ua peteĩ mba'e ñaanalisa va'ekue ko, ko este día? Hermana Sabrina. Y lo mismo te japo va'erã ñañeha'ãmbaite, ¿no? Porque seguramente oĩ heta mba'e ndajapóiva, ¿no? Ñaanalizaba ko estúdiope. Entonces ñañeha'ã va'erã. Ha ko'ápe oñemoĩ peteĩ comparación, ¿no? Amás que japractica peteĩ instrumento musical osẽ porãta ñandéve. Así que ndaipóri otra, japractica va'erã ha jasegi ñañeha'ã. Upeichaite, ñañeha'ãmbaite va'erã. Ha mba'éichapa ñanepytyvõma ñandéve peteĩva umi mba'e ojechaukáva, por ejemplo, pe recuadro-pe jahecha va'ekue? Mba'éichapa ñanepytyvõma? Hermana Cristina. Sí, porque heta mba'e jajapo ikatu jajapo, ¿no? Podemos hacer, no una sola cosa, ¿no? Entonces, si, si no podemos, si no somos buenos cantantes, bueno, nuestra voz no le importa a Jehová. De la misma manera que no le importa si no, no hablamos bien, no le importa si no cantamos bien. Lo importante es el corazón. Upeichaite. Jahechami, hermano Lier. Sí, ha che por ejemplo, a veces otoka che alguna asignación de perla, ¿ya? Ha ahecháramo primero pe cántico de introducción y facilve che antende hag̃ua moõ lápa eipuru va'erã ajépa umi mensaje oĩ umi información ikatu hag̃uáicha ocumpli pe reunión la Jehová oipotáva. Pero ndapreparáiramo, o sea, ndahecháiramo umi letra, ha'eteko nantende porãiva pe información. Lo mismo ojehu chéve pe reunión-rã, Atalaya-rã. Ahendúramo pe cántico pe letra, ha'ete ifacilvéva che antende hag̃ua mba'érepa ojetrata pe artículo. Upeichaite. Ha káda uno jareko diferente manera. Ápe jahechákuri cinco mba'e. Ha heta mba'e voi. Así que ñañeha'ãmbaitékena jajapo ko mba'e. Jahamína pe último porandu. Mba'épa la iñimportantevéva ikatu ikatúva jajapo ha mba'épa jahupytýta jajapóramo upéva upéicharamo? Mba'épa ha'e pe iñimportantevéva jajapo va'erã? Hermana Nancy. Sí, ha la iñimportantevéva ha'e hína jaservi Jehovápe ñande py'aite guive. Ha ñañeha'ãmbaitéramo Jehová servísiope ikatu javy'a ha ñañandu porã ko'ág̃ama voi ha avei jaguerekóta pe esperánsa iporãitereíva. Iporãite ne comentario, che hermana. Upeichaite. Pregunta de repaso. Mba'éichapa rerrespondéta? Mba'éichapa Jehová oipota va'ekue oadora chupe isiervokuéra yma guare? Mba'éichapa Jehová oipota va'ekue ojeadora chupe? Yma. Hermana, hermana Magdalena. Omoĩ ñande, por ejemplo, isiervokuéra ifiel va'ekue, por ejemplo, Noé, Abraham ha Job, no? Ha'ekuéra he'i que aunque ndoguerekói gueteri la ley, iñe'ẽrendu Jehovápe ha ojapopa mba'e ikatúva oagrada hag̃ua Jehovápe. Ha avei he'i que upe rire Jehová ome'ẽ chupe iléi, Ha upéicha ha'ekuéra oikuaa mba'épa Jehová oipota omomba'eguasu hag̃ua chupe. Aguyjéma nde che iporãite ne comentario. Mba'e mba'épa jajapo ko'ág̃a rupi jaservi hag̃ua Jehovápe? Mba'e mba'épa jajapo ko'ág̃a ñande? Hermana de, hermana Débora. Ha jahecháke ñañembo'e rupive, japredika rupive, no? Ikatu ñamomba'eguasu Jehovápe ha ñapensa porã va'erã mba'éichapa jajapóta, ikatu haguéicha jajapo porãve. Avei pe servicio sagrado, no? Ikatu ñane salónpe voi ikatu jahechauka ñamomba'eguasu avei Jehovápe, ñañeha'ãramo ñaipytyvõ ko'ápe. Upeichaite. Ha mba, mba, mba'érepa ikatu ja'e jaservíramo Jehovápe javy'ataha realmente upéicharamo? Mba'ére ja'e péva? Veamos. Hermana Cristina. Jehová oipota ñande ovy'aiterei, no? Javy'aiterei. Upévare jajapóramo Jehová he'íva ñande javy'ave. Avei Jehová. Upeichaite. Ahecha peteĩ manito. Familia Portillo. Javy'a jajapo mborayhu rupi pe ñañemokyre'ỹvéva japarticipa jaadora hag̃ua Jehovápe, ha'e pe mborayhu. Upévare jaaprovecha ñane tiémpo ha ñañeha'ã jaadora hag̃ua chupe ha'e omereseháicha. Péicha javy'áta katuete. Upeichaite. Iporã pene comentariokuéra. Gracias mante enterovete pene comentariokuéra iporãiterei. Katuete omombareteterei ñande jerovia. Gracias, hermano Francisco. Ha ko'ág̃a jaseguíta la ñande reunión, este, conferencia rupive. Ha upearã japurahéita Jehovápe, jaagradecévo chupe ajépa. Pe cántico 139. Japurahéi hatã Jehovápe. Thank you. Iporãite ko purahéi ajépa. Ko'ág̃a ñande visita ñane hermano Elias, Elías González, González Catán guive, ha ogueru ñande kóva ko tema. Ikatúnepa jaiko peteĩ yvy potĩme? Jahendumína chupe. Ñane'imaginamína ñaimeha peteĩ lugar iporãitéva. Oiméne peteĩ lugar jaikuaámava térã rohoseterei, por ejemplo, oiméne campaña-pe, térã peteĩ lugar rehoseterei rekonoce hag̃ua, oiméne rehose jave vacaciones. Ñamoĩ haguãnte peteĩ ejemplo, ñane'imaginamína ñande salón de asamblea, peteĩ jardín iporãitéva, ajépa? Mba'érepa iporã? Porque upépe henyhẽte umi yvoty neporãmba jepéva, diferente forma, color ha tuakuã. Ajépa? Ha avei ñande jerére siempre oveve umi guyra'i, opurahéi vy'ápe, avave ndomoletái chupekuéra ha ha'ekuéra ojogapo, ikatu ja'e, ojapo la inido, ifamilia. Ha ñande jadisfruta ajépa upe creación. Ha ñande ñaĩ upépe, ñande hermanokuéra jahayhuetéva, ñande amigokuéra, ha avei ñane familia-pe. Ha pehendumína mápa oĩta avei ñanendive upe lugar-pe. Umi ñane hénte manóva, oikove jeýta ha oĩta ñanendive. Ha enterovépe javy'áta katuete. Mba'érepa? Porque ndajepy'apýi mba'evére. Enterove jareko umi tembi'u hembypa rasa, avei entéro jareko trabajo ñanembovy'áva. Ndaha'éi pe trabajo alguno orekóva ko tiémpope, heta omba'apo asy. Ajépa? Upe tiémpope jarekóta trabajo ñanembovy'áva. Avei umi hénte umi enterove oiko upépe hesaráitama umi mba'asy. Upe moméntope ndaiporivéitama ni peteĩ enfermeda. Será piko posible alguna vez jaiko upéicha? Mba'épa ere? Sí, che hermanokuéra, porque Jehová ojapo ko yvy ikatu hag̃uáicha oiko peteĩ paraíso. Ojapo ko yvy peteĩ hogar iporãitereíva ha ipotĩ asýva ñandéve g̃uarã. Jaleemína chendive pe primer texto jaguerekóva, Génesis capítulo 1, versículo 28, 31 peve. Génesis 1, 28, 31 peve. Upépe he'i. Ñandejára ovendesi avei chupekuéra ha he'i, Pene família retákena ha peñemboheta hetave, ha pemonohẽ ko yvy ha peipuru. Pereko pende poguýpe umi pira oĩva márpe, entéro animál imánsova ha opaite animál oikóva yvy apére. Avei entéro guyra ha vícho ovevéva, ha entéro umi ótro animál oikóva pe yvy tuichakuére. Ñandejára he'i avei chupekuéra, Ame'ẽmbeaite peẽme opa mba'e oprodusíva ko yvy, ha ideprovéchotava peẽme pe'u hag̃ua. Entéro plánta ome'ẽva semílla ha avei opaite yvyramáta hi'áva. Ha umi animálpe ame'ẽ umi plánta ho'u hag̃ua. Entéro animál hesaitévape ha opaite animál ha vícho ovevévape, ha entéro umi animál oikovévape pe yvy apére. Ha upeichaite oiko. Upéi Ñandejára omaña opa mba'e ojapo va'ekuére ha ohecha iporãitereiha. Péicha ka'aruete ha upéi ko'ẽ ha ohasa pe sexto día. Ko téxto rupive ñantende mba'éichapa Ñandejára ojapo va'ekue ko yvy, entéro mba'e jahecháva ko'ág̃a, umi ko ñande planéta porãite, umi plánta ha animál. Ha'e odedika tiémpo ojapo hag̃ua upéva ha ome'ẽ hag̃ua ñandéve lo mehór. Ha ha'e ojapo ko yvy ikatu hag̃uáicha oiko chugui peteĩ ogár iporãitereíva ñandéve g̃uarã, peteĩ paraíso. Ha upéicha avei ñande ñantende mba'éichapa ha'e oipota ñandéve mba'éichapa jaiko ha jakuida avei pe hardín iporãitéva ha'e okrea va'ekue. Ha péicha ohasávo pe tiémpo, upe lugár, upe hardín ojagarrapáta pe yvy tuichakuére ha oñekonvertíta peteĩ paraíso. Mba'épa oiko? Ñambyasýramo jepe pe yvyporakuéra okuida rangue ko yvy okontamina ohóvo. Péro ani pejepy'apy, Ñandejára Todopoderóso Jehová okumplíta ipropósito toiko la oikóva ha ndaipóri avave ni avave ikatúva ojoko chupe. Umi yvyporakuéra ndaikatúi ojapo mba'eve, he'i. He'iháicha pe Salmo 135, 6, Jehová ojapo opa mba'e oipotáva. Así ke okumplíta ivolunta toiko la oikóva. Ko diskúrso rupive ñambohováita mbohapymi porandu. Reanotasérõ, ág̃a ñambohovái. Pe primera he'i, Mba'érepa la Tierra oñekontamina rasa? Pe segunda, Mba'éichapa oñemopotĩta? Mba'éichapa Ñandejára omopotĩta ko yvy? Ha pe tercera he'i, Mba'e mba'épa nde ikatu rejapo? Jaha ko'ág̃a la primera. Mba'érepa la Tierra oñekontamina rasa? Pe contaminación jahecháva ko yvy ikatu ojejogua peteĩ fiebre. Ajépa ke pe fiebre ndaha'éi pe pe enfermedad en sí, ha'eha peteĩ síntoma peteĩ otra enfermedad, por ejemplo la gripe, térã cualquier otra enfermedad. Ha pe contaminación jahecháva ko yvy tuichakuére ha'eha peteĩ síntoma peteĩ problema tuichavéva. Mba'e problema ikatu ja'e? Ko yvy tuichakuére oĩha contaminado en sentido moral. Umi hénte actitud ha umi mba'e ojapóva hikuái ohechaukáma noĩriha de acuerdo umi norma moral Jehová orekóvagui. Jaleemína chendive Deuteronomio capítulo 32, versículo 4 ha 5. Deuteronomio 32, 4 ha 5 he'i, Ñandejára hína pe ita guasu, ha hekoitépe ojapo opa mba'e. Ha'e ihústo entéro mba'e ojapóvape. Ha'e hína Ñandejára nopurúiva iñe'ẽre ha ikatúvare jajerovia, ha araka'eve naiñinhústoiva. Ha'e ihústo ha hekojoja opa mba'épe. Peẽ voi hína la pene rembiapo vaíva, peẽ ndaha'éi ita'ýra, peẽ voi la pefalláva. Peẽ ningo peteĩ generasión hembiapo vaietereíva ha iñañáva. Pe primer versículo, versículo 32, 4 he'i ke Ñandejára ha'eha peteĩ ita guasu, ojapo peteĩ comparación. Mba'épa ñanembo'e ko ilustración? Oikoháicha peteĩ ita guasu ikatúva ñandeprotehe peteĩ ama, peteĩ tormenta vaígui, yvyty hatãgui, Jehovápe avei ikatu ñandeprotehe jahasa asy jave, ha'eha peteĩ lugár isegúro porãva ñandéve g̃uarã. Ha pe versículo 5, español-pe he'i peteĩ, en guarani he'i peteĩ ningo pete, peẽ ningo peteĩ generación hembiapo vaíva ha iñañáva. Ha en español he'i peteĩ generación retorcida, penemandu'a upéva. Ko'ã ñe'ẽ oscribi va'ekue Moisés haimete 3500 áño. Ha ko ñane tiémpope oñekumplipaite. Mba'érepa? Bueno, ñame'ẽ hag̃ua peteĩ ejemplo, umi países omotenonde pe defensa militar omotenonde rangue pe salud de sus habitantes. He'i peteĩ revista oñe'ẽva upe témare ke Estados Unidos-pe upe tiémpope, haimete 30 áño, ojegasta 1500 millones de dólares cada día, he'i, en armamento. Ajépa he'iháicha la Biblia irretorcido hína hikuái, iñimportanteve ha'ekuéra pe omotenonde la guerra, umi matanza, omotenonde rangue umi salud. Mba'éichapa oñepyrũ ko contaminación? Oñepyrũ pe jardín de Edén. Upépe Satanás, peteĩ ánhel iñañáva, se hizo pasar por peteĩ mbói, ombotavy hag̃ua Adán ha Évape. Ha'ekuéra odesidi odesidíta ijehegui reínte mba'épa iporã jajapo ha mba'épa ivai, ohendu rangue upe ome'ẽ va'ekue chupekuéra la vida. Ome'ẽ chupekuéra la vida, peteĩ vida perfecta. Ha'ekuéra no, no conocían las enfermedades. Avei peteĩ hogar iporãitereíva, pe jardín de Edén, ha peteĩ trabajo ombovy'áva chupekuéra. Ha'ekuéra oñangarekova'erã pe jardín ha ocuida avei umi mba'e oĩva pype, umi animal ha planta. Pero no, ha'ekuéra he'i ojapótaha la ha'ekuéra gustávante. Mba'épa oiko upe rire? La gran mayoría umi hénte ijegoísta, ojepoapy ijehénte ha itaryrýi. Ndojepoapýi avavére ni mba'evére. Lo mímonte chupekuéra oñehundíramo ko yvy térã omanóramo hénte inocente ikáusare, iñimportanteveha chupekuéra la pirapire. Ñane planéta ko'ág̃a ohasa peteĩ crisis. Umi persóna voi oprovokáma iñambisión. Umi científico he'i ke umi yvyporakuéra rembiapo ha'eha pe causante del calentamiento global. Alguna vez pehendúma ko ñe'ẽ? Pe cambio climático oprovoka heta cambio. Por ejemplo, he'i, py'ỹinte oĩha olada de calor, sequía, tormenta, inundaciones ha incendios forestales. Ha upe haguére avei, pe hielo oĩva Ártico ha umi glaciares ojederreti ohóvo. Ha avei upéva oreko otro problema avei. Upéva káusare pe nivel del mar aumenta, ohupi pe nivel del mar. Ha upéva avei heta problema oraha, ha'eha problema en cadena. Ko'ã problemakuéra oguahẽma oparupiete ko yvy ape ári. Ndaipóri ni peteĩ lugar ndoguerekóiva problema. Péro ñande ndakyhyjéi ko'ã mba'ére, pórke la Biblia he'íma voi oikótaha ko ñane tiémpo. Avei he'i ñandéve mba'épa ojapóta ñande Ru Jehová oprotehe hag̃ua ñande futúro. Pe lívro de Isaías, capítulo 45, versículo 18, he'i ke Jehová ojapo ko yvy ojeiko hag̃ua pype, ndaha'éi ke ojapo rei reínte va'ekue. Upéva ñanembo'e ke ha'e okumplíta ipropósito ha ndohejamo'ãita oñehundi ko yvy. Mba'éichapa Ñandejára omopotĩta ko yvy? Oñekumpli hag̃ua ivoluntad, ñande Apohare omopotĩta ko yvy tuichakuére física ha moralmente. Yma guare Jehová omopotĩ va'ekue ko yvy, ha ojapo jeýta upéva ko'ẽrõitéma. Por ehémplo, Noé tiémpope, Jehová okastiga ko yvy pórke umi hénte upe tiempopegua iñañaiterei. He'i la Biblia ke ndojapói mba'eve iporãva, entéro mba'e ojapóva hikuái ivai. Upévare Jehová okastiga ko yvy ha ohundipaite pe umanida upe tiémpope. Péro mávapa ojesalva? Noé ha ifamília. Mba'érepa? Iñe'ẽrendu rupi Jehovápe. Ha'ekuéra añoite ojapo káso la Jehová he'íva, ha upévare ojesalva. Ko'ẽrõitéma Jehová omopotĩ jeýta ko yvy kompletoite opa ára g̃uarã. Ha ñandeasegura Irréino poguýpe ojapóta heta kámbio ñane planéta. Ha'e voi he'i ke ombopuahu jeýta entéro mba'e, he'iháicha Revelación 21:5. Mba'épa he'ise ko mba'e? Ñandejára okambiáta ñane planéta ha omoĩta ótro hekovia? Nahaniriete. Ko yvy ndaha'éi pe provléma, síno umi goviérno ko'ag̃agua. Upévare Jehová ohundíta umi goviérno ha omoĩta ótro hekovia. La Bíbliape he'i porã ñandéve ke Ñandejára oipo'áta umi goviérno ko'ag̃ua ha omoĩta peteĩ yvága pyahu, he'iséva peteĩ goviérno pyahu, ha'éva hína la igoviérno, irréino. Ha ko rréino ogovernáta osãmbyhýta peteĩ yvy pyahúgui, he'iséva pe humanidad obediente, iñe'ẽrendúva chupe. Jaleemína chendive Apocalipsis capítulo 11, versículo 18. Apocalipsis 11, 18. Upépe he'i, Umi tetã katu ipochypa, ha nde rehechauka nde pochyha avei hendivekuéra. Ha og̃uahẽ pe tiémpo remoĩ va'ekue rehusga hag̃ua umi omano va'ekuépe, ha reme'ẽ hag̃ua peteĩ prémio umi profétape, ha'éva nde esklávo, avei umi ojeporavo va'ekuépe ha umi orrespetávape nde réra, taha'e umi iñimportánteva térã umi ndorekoguasúiva autorida, og̃uahẽ avei pe tiémpo rehundi hag̃ua umi ohundívape ko yvy. Umi hénte iñañáva ha ijegoísta, he'i la Biblia ke oñehundíta hikuái. Péro umi oservívape Jehovápe ha'e oipotaháicha, opytáta ko yvýpe opa ára g̃uarã. Oreko derécho Jehová ojapo hag̃ua koichagua kámbio? Si, oreko derécho, ha máke sufisiénte. Ñamoĩ hag̃ua peteĩ ehémplo, epensamíntena nde ha'eha peteĩ edifísio jára, ha erekoha heta alkilér ha inkilíno. Umi apytépe oĩha umi inkilíno ipagadór, ha tiempoitépe okumpli ha núnka le hacen renegar, ikatu ja'e. Péro umi oĩha avei umi ndopagaséiva, omoĩva excusa, térã avei ndokuidáiva pe lugár oikóvape, ojokáva umi mba'e oĩva pe departaménto. Ajépa nde reguereko pe derécho Ere, ere porã chupekuéra okambia hag̃ua la ijactitud, síno remosẽta chupekuéra. Ha Ñandejára upéicha avei ojapóta, nohundimo'ãita ko yvy, ni pe humanida. Upéva rangue ojapóta yvága ha yvy ipuahúva. Jalemína ko'ág̃a ikatúrõ ko téxto, Segunda de Pedro, capítulo 3, versículo 13. Avei jarekoha pe primer ta'anga. Ikatúramo pemoĩ. Segunda de Pedro, capítulo 3, versículo 13. Upépe he'i, Péro ha'e opromete haguéicha, ñande ñaharõ hína umi yvága puahu ha peteĩ yvy puahu, ha umívape siémpre oĩta hustísia. Pe yvága puahu ha'e Ñandejára Rréino, peteĩ goviérno ihústova. Ha pe yvy puahúva ha'eha peteĩ sosieda umána ipuahúva. Ha pe Ñandejára Rréino ogovernáta ko sosieda ári. Mba'épa ñande ikatu jajapo? Jalemína chendive pe Salmo 37.3. Upépe jatopáta la respuesta. Salmo 37.3 he'i, Ejerovia Jehováre ha ejapo iporãva. Eikove ko yvy ape ári ha ani rembotavy avavépe. Jajeroviákena Jehová okumplitaha ipromésa ojapóvo ko yvy peteĩ paraíso ipotĩva. Iporãitéko jakuidáva ko'ág̃a guive umi mba'e jajapóva ani hag̃ua oñehundi ko yvy. Péro legálmente ñane pópe noĩriha pe solusión duradéra. Avave ndaikatúi avei omboliga ótrope ojapo hag̃ua koichagua mba'e. Káda uno orekoha ogueraháta ikárga, he'i Gálatas 6:5. Ha ko téxto ñanemomýi ñandeagradesído Jehovándi pe asignasión ha'e ome'ẽ va'ekue ñandéve. Ha'e he'i ñandéve jakuida va'erã ko yvy ha umi mba'e oĩva pype. Ha pe umilda ñande jaguerekóva ha rrespeto ñañandúva Jehovápe ha umi mba'e ha'e ojapo va'ekuére, ñanemokyre'ỹta jakuida ko planéta. Upévare ndovaleiha jajerovia ñoiténte umi mba'e ojapóva el ómbre okuida hag̃ua ko yvy. Jajapóramo upéicha ñandedecepcionáta, tuicha ñandedecepcionáta. Ha jarekoha peteĩ tembiasakue ko'ã mba'ére, hérava napensavéima tekotevẽha che akambia ko múndo. Ko tembiasakue omombe'u peteĩ ermáno hérava Jukka Silgren, Finlandiagua. Ha'e he'i ke ántes odefende mbarete umi derécho orekóva umi animálpe. Ñahendumína hembiasakue. Ha'e he'i akakuaa peteĩ siuda hérava Jyväskylä, Finlándiape. Che mytãmi py'ỹinte rohomi che hentekuéra ndive rojepasea umi ka'aguy ha arroyo porã porã oĩvare upe lugárpe. Che ahayhueterei voi umi mba'e ha umi animál, he'i. Che mitãme ahupi che jyva ári umi jagua ha mbarakaja ajuhúva ha añuã chupekuéra. Upéi akakuaavévo che moñeñandu vai ahechávo mba'éichapa oñemaltrata umi animálpe. Upévare aike peteĩ organisasión odefendéva umi animál derécho. Upépe aikuaa heta hénte opensáva avei che apensaháicha, he'i ko ermáno. Ha'ekuéra ojapo heta mba'e odefende umi animal derecho, he'i. Ha'e oike mokõi organizaciones, porque avei ojepy'apy umi hénte, he'i oike Amnistía Internacional ha pe ótro ikonosidovéva hérava Greenpeace. Ha'e ha umi iñirũnguéra siémpre ojapo heta mba'e ohechauka noĩriha de akuérdo umi mba'e ojerapóva umi animál. Por ehémplo, oho orreparti folléto ha avei umi farmaséutika oho oprotesta pórke ojapoha pruéva umi animálre. Ha péva ndogustái chupe, he'i. Mba'épa la oipytyvõ chupe okambia hag̃ua? Ha'e ohechakuaa ke umi mba'e ojapóva sa'ímante la okambiáta. Ha'e nokambiamo'ãita la múndo, he'i. He'i ke la Biblia oipytyvõ chupe. Ha'e oheka la Bíbliape ha ojuhu Proverbios capítulo 12 versículo 10. Upépe he'i ke hekojoja oñangareko hymbakuéra, he'i, pe animal doméstico. Avei, upépe he'i ke ohechakuaa ke ndaha'eiha Ñandejára káusare oikoha umi mba'e vai ko múndope, síno ivai vaive ñande situasión ndojejapói rupi Jehová oipotáva. Ahechakuaa Ñandejára ñanderayhu ha ipasiensiaiterei, ha upéva chemoñeñandu porãiterei, he'i. Upéi oñepyrũ ostudia la Biblia ha heta mba'e porã ohupyty. Por ehémplo he'i ke yma ningo che ahusgami la héntepe che aikuaaháicha. Péro upéi he'i ke astudia rire la Biblia ahechakuaa ahayhuva'erãha enterovépe, ha añeha'ã ajapo upéva. Upévare amombe'u opa ikatúvape umi mba'e porã ojapótava Ñandejára Rréino. Che mbopy'aroru aikuaávo upéva ome'ẽha esperánsa umi héntepe, ha aipytyvõha enterovévape oiko hag̃ua vy'ápe ha py'aguapýpe, he'i. Avy'aiterei aikuaágui ko'ã mba'e ha ikatu haguére aipytyvõ che rapichakuéra ojeroviave hag̃ua ko'ã promésare, ko'ág̃a napensavéima tekotevẽha che akambia ko múndo. Ko experiencia ñanepytyvõ ñande voi ñaaprende ko ermáno, pórke ha'e heta mba'e okambia, he'i. Ha ante opensa ke ha'e okambiataha la múndo, péro ohechakuaa ke Ñandejára Rréino rupivénte oñesolusionáta opa opaite umi provléma jahasáva ko'ág̃a ha umíva oprovokáma pe ser umáno. Enterovévape jaikoseha peteĩ yvy pyahúpe, péro upearã ñaikotevẽ jaikuaa Ñandejára norma ha jaikova'erã ha'e oipotaháicha. Ha ikatu ñandesorprende ke millones de persóna ko'ag̃aite ojapo upéva. Ñañeha'ã jahayhu Jehovápe ha ñande rapichápe avei. Upévare ñande ñañeha'ã ñamombe'u ñande rapichápe mba'éichapa oikóta ko yvy pyahúpe, mba'eichaitépa jadisfrutápa jadisfrutáta upe tiémpope. Rejeroviáramo Jehovápe nde voi reipytyvõta rejapóvo ko yvy peteĩ paraíso. Jarekohápe segunda ta'anga. Mba'épa la rehecha ko ta'anga? Umi hénte ojepy'apy, ohasa asy. Ajépa nahániri, enterove odisfruta. Heta persóna diferénte ipire kolór, diferénte antecedénte, péro enterovépe odisfruta upe paraísope. Ha upeichaite oikóta. Ikatu ja'e ke upe tiémpope por fin jaikóta vy'ápe de verdad. Ani reduda ni michĩmi ke jaikóta peteĩ yvy potĩme. Jehová okumplíta la oipota va'ekue ñandéve ha ko yvýpe g̃uarã. Jaleemína Isaías capítulo 55, versículo 10 ha 11. Upépe jatopáta peteĩ promésa iporãitéva ome'ẽva ñandéve Jehová. Isaías 55, versículo 10 ha 11. Upépe he'i, Pe ama ha pe nieve ho'a yvágagui ikatu hag̃uáicha he'o pe yvy, heñói ha okakuaa umi plánta. Pe y ndojevýi ojapopa mboyve ko'ã mba'e. Péicha oiko umi omba'apóva kokuépe oreko hag̃ua semílla oñotỹ hag̃ua, ha ani hag̃ua ofalta umi hénte ho'u va'erã. Upeichaite avei umi palávra osẽva che jurúgui ndojevy mo'ãi che rendápe oñekumpli'ỹre, síno katuete oikóta opaite mba'e che aipotáva. La che ha'éva núnka nosẽvaimo'ãi, he'i Jehová. Mba'épa ñanembo'e ko téxto? Oikoháicha pe ama ho'a yvágagui ha ojapo heta mba'e ko yvýpe, oprodusi ha upéi ojapopa rire oho jey yvágagui, lomímonte Jehová ñe'ẽ oñekumplíta. Ndojeymo'ãi che rendápe oñekumpli'ỹre, he'i Jehová. Péva ñanembo'e ke katuete umi promésa Jehová he'íva oñekumplíta. Ore roipotaite avei nde reiko pára siémpre ko yvy ape ári peteĩ paraísope, peteĩ yvy potĩme. Oñepyrũvo ko diskúrso ñañe'ẽma peteĩ hardín iporãitéva nde ikatúta reime reñeha'ãrõ ko'ag̃aite guive reaprende Jehovágui ha upe ha'e ombou va'ekue Jesús. Ha siémpre ejerovia ko'ẽrõitéma oikóta ko yvýgui peteĩ yvy potĩme. Muy bien, pe agradecimiento-re jahechaka ajépa jaguerohoryeteiha ko Jehová ogueruka ñandéve ajépa ko discurso ko'ápe ñane hermano Elías rupive ajépa. Gracias mante hermano. Ha ko'ág̃a japurahéita jamohu'ã hag̃ua la ñande reunión pe cántico número 24. Japurahéi hatãta Jehovápe ha upéi ñane hermano Elías ojapóta ñande la ñembo'e paha. Ore Jára, roñakãty nde renondépe, rome'ẽ hag̃ua ore aguyje Jehová ore korasõ mbytete guive, reme'ẽ oréve ko priviléhio Roñembyaty nde rogaguýpe, Jehová, rohendu hag̃ua ne ñe'ẽ, ha péicha oremokyre'ỹeterei, Jehová, ha rosegi romombarete ore jerovia. Rojerure ne bendición, Jehová, ko este díape, entéro ermáno ikatu hag̃uáicha umi mba'e ohendúva oguejy ikorasõme, Jehová, ha péva omomýi chupekuéra omoĩ en práctica entéro mba'e oaprendéva. Umi mba'e porã rohendúva pe ñemañaha, Jehová, mba'éichapa nde reipota roadora ndéve, rojerure ne bendición, ne Espíritu Santo romoĩ hag̃ua en práctica, Jehová. Roagradece entéro mba'e oúva ndehegui, Jehová, umi consejo, instrucción ha pe ánima avei, porque siempre oremokyre'ỹ, Jehová. Ore rovy'a roĩ hag̃ua nde pueblo, roguereko pe privilegio tuichaitéva roguerahávo nde réra orendive, Jehová humano imperfecto. Upévare siempre rojerure ne Espíritu Santo rojapo hag̃ua entéro mba'e iporãva nde renondépe, ore Ru. Rojerure ne bendición ko congregación-pe g̃uarã, Jehová, Guernica Guaraní, ikatu hag̃uáicha osegi porã. Ebendecimína umi iñancianokuéra, péicha oñangareko porãta nde ovechakuérare, Jehová. Rojerure ne bendición enterovépe ha avei entéro ore ermanokuéra ko mundo tuichakuére, principalmente umi ohasa asýva. Roheja ore ñembo'e nde pópe, Jehová, ha roikuaa nde rohendúta katuete ha orerrespondéta avei. Nde Ta'ýra Jesús réra ro'e ndéve taupéicha.